De tout ce qu'on écrit, je n'aime que cela qu'on écrit avec son sang. Écris avec ton sang, et tu découvriras que le sang est esprit. Il n'est guère possible de comprendre le sang d'autrui. Je hais tous ceux qui lisent en badaud. Quand on connaît le lecteur, on ne fait plus rien pour le lecteur. Encore un siècle de lecteur, et l'esprit lui-même sera une puanteur. Que tout le monde ait le droit d'apprendre à lire, voilà qui à la longue vous dégoûte non seulement d'écrire, mais de penser. Jadis, l'esprit était Dieu, puis il s'est fait homme. À présent, il devient canaille. Celui qui écrit avec son sang et en maxime ne veut pas être lu, mais appris par cœur. En montagne, le plus court chemin va de cime en cime, mais il faut avoir les jambes longues. Il faut que les maximes soient des sommets et que ceux à qui tu les destines soient sveltes et élancés. Un air léger et pur, le danger proche et l'esprit plein de joyeuse malice, voilà qui s'accorde à merveille. J'aime m'entourer de lutins malicieux, car je suis brave. Le courage chasse les fantômes, mais il se crée des lutins. Le courage aime à rire. Je sens toute chose autrement que vous. Ce nuage que j'aperçois au-dessous de moi, noir et lourd, et dont je me ris, c'est pour vous une nuée d'orage. Vous levez les yeux, car vous aspirez à monter, et moi, j'abaisse mes regards, car je suis sur la cime. Qui de vous sait encore rire, même après avoir atteint la cime? Celui qui gravit les plus hautes montagnes se rit des jeux tragiques de la scène comme de la gravité tragique de la vie. Brave, insouciant, railleur, impérieux, telle nous veut la sagesse. Elle est femme et ne saurait aimer qu'un guerrier. Vous me dites, la vie est lourde à porter. Mais à quoi vous servirait votre fierté matinale et votre résignation du soir? La vie est lourde à porter. Ne soyez donc pas si douillés. Nous ne sommes tous que de bons petits ânes et ânesses de somme. Qu'avons-nous de commun avec le bouton de rose qui fléchit sous le poids d'une goutte de rosée? Il est vrai que si nous aimons la vie, c'est que nous sommes accoutumés moins à vivre qu'à aimer. Il y a toujours un peu de folie dans l'amour, mais il y a toujours un peu de raison dans la folie. Et quant à moi qui aime la vie, il me semble que ceux qui s'entendent le mieux au bonheur, ce sont les papillons et les bulles de savon, et tous ceux qui leur ressemblent. À voir voltiger ces petites âmes légères et folâtres, gracieuses et mobiles, Zarathustra se sent pris d'une envie de pleurer et de chanter. Je ne peux croire qu'à un Dieu qui saurait danser. Et quand j'ai rencontré mon diable, je l'ai trouvé grave, méticuleux, profond, solennel. C'était l'esprit de pesanteur. C'est lui qui fait tomber toute chose. Ce n'est pas la colère, c'est le rire qui tue. Allons, suce à l'esprit de pesanteur. J'ai appris à marcher. Depuis lors, je cours sans effort. J'ai appris à voler. Depuis lors, je n'attends plus qu'on me pousse pour changer de place. Voyez comme je me sens léger. Voyez, je vole, voyez, je me survole, voyez, un Dieu danse en moi. Ainsi parlait Zarathustra.